Diplopia Langsunan Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF atum kahumridam. Niphai hini arni lakhai 26 Duarbagori constituency Diring Karbi Anglong polling keparlo Diplopia Langsun an Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF atum kahumridam. Kaziranga lake isi nongnam kachethang klong aparta tourist adimlo. Laso along angtan pen kevang kejui kelang adim, methang adim Karbi Anglong along kavedet ajok rong phli rong thom arat atum chingvaisi Diplopia Langsun adim an pale pen kachelang alon kedo jot ajok Diplopia Langsun along ansose amen kepachethang thuji aphan lapen adim kepangthirdam thuji aphan chingvaisi tongserkot pen KAAC Tourism EM aphan birta palelo. Laso along niphai hini arni Tourism EM Ritesh Enghi lapen Doctor Pranab Jyoti Bora, Senior Landscape Coordinator, KKL, Brahmaputra Landscape WWF atum vangsi Diplopia Langsun adim an Rajesh Ingti, Boron Phangcho, Raju Tisso, Mongol Hanse, Tomsing Terang, Rover Rongpi, Andrew Hanse atum pen Diplopia Langsun an japonlo. Laso along Diplopia Langsun pen kahelo kilometer kethom phli keduk Diplomukh mate Diplu Rongkhelan arong arat atum tame Tourism EM Ritesh Enghi kevangpo abirta longsi lapu-an kahelo pen vangsi Karbi poho pen archodunlo. Laso along tovar kedam kevang pen chenglok ethe thini keduk kesung alam tame chethandunlo. Laso ateng pen Tourism EM Ritesh Enghi pen lamthe chepaklangponlo. Diplopia Langsun amen pen kevang kedam pen chenglok laso Diplopia Langsun ansose amen kapachethang pen rat atum ale mate avarsai kachepalongpon thekji aphan un-an pen bor-iponpo lapen klemponvekpo pusi hadak arat atum aphan lamthe mate lamchak chipitikanglo. Tangte Tourism EM pen kaningje alamthe le angton pen arjupon sinang. Dolamara pen Avinash Tokbi report, Karbi Anglong, TV9 News. Isi tangho aphan choro kangtung lapen nelitum pen klemrappet damrappet, Karbi Anglong Autonomous Council pen MOU nelitum non het jongsi ketok WWF pen alanglitum pen nelitum ingki chethan si pini an nanglelo. Nelitum dak keklemji kematha, kepaplengji abang ke nanglitum nangkerapdun nangkok. Nelitum kadokave klemrappet damrapetlo pulote mesenji asonsi nelitum thekdamlo. Lasi neli sitame lo ardi dingtui pen nanglitum MDC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Bikash Tokbi pen tame lo chingvai chingsailo. Alangli okreng meme ajoine si alangli pensi nelitum langrappetji alam do. Alangli okreng meme ajoine si nanglidunde pen. Laso aphuthak nelitum angton pen nanglitum pen chingvai chingthan tu pulo pulote nelitum bihu aphi sitame lo neli vangthupo. Halaso ahut angton pen alam nelitum chingki chethan nang latangdetlo pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram aphan nelitum chetong chethan dampo je dak ke lason a potential do. Si Kaziranga pulote nelitum chingki angkang pen ta dak ason ason nangkelang adim do. Lasi non homo pen vangpo puta neli kematha dolo. Lasi nelitum dak trekking point asonsi bonailo pulote lasi WWF alanglitum abang ke Choran aboha along tame lo alanglitum si hadak arat atum aphan ingkung. Lasi Choran aboha lo pulote Guwahati kedo atum ta chinilo, Delhi kedo atum ta chinilo. Lason thakthak si pini Diring nanglitum ahavar ta nelitum keklemponji si kematha. Lasi dak abang ke langsun nanglang ta kali, anuttin nanglitum kala kipi kipi ahan konon, ajat konon, atheng konon, ajat tame kadokave jongsi keklem tonglo pulote itum mesen avarsai, itum tu avarsai kedon tu. Lasi neli keningje kangtung abang ke dak non ove kimi atum jongsi la tourist guide nelitum department pen kipi mo hong pen vanglo pulote nelitum training kipi ahut Diring pen nanglitum aphan ke aning hanglo pulote nanglitum aphan halaso training nangpi unji aphan neli nanglitum aphan lamchak nangpilo. Lasi ilitum klemrappet nang damrappet nang ke Karbi Anglong ta Diring ahavar ason ta pachingthurlo pulote Karbi Anglong ta chingthur. Lasi kadokave dak vangrappet donmarli atum aphan ta nanglitum aphan nangchoro si neli lamthe lamthe ington. Kardom. Kardom. মই 2004 চনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰি আছোঁ, WWFৰ কৰ্মী হিচাপে। আৰু আজি যিটো আমি মানে জেগালৈ গ'লোঁ, মই সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ইমান সুন্দৰ এটা জেগা কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত সোমাই আছে। ৰাইজে সেইখিনিত আমাক সহায় কৰিছে। ইয়াৰ যিটো মূল্য আমি যাতে ৰাইজৰ আগত দেখুৱাব পাৰোঁ। আৰু মই কাউন্সিলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক, বিশেষকৈ ৰিতেশ সিংহী ছাৰ। আমি বহুত দিনৰ পৰা কথা পাতি আছিলোঁ আৰু ইমান কষ্ট কৰি হয়তো কোনো নাহিব ভিতৰত। আৰু এই কষ্ট ফল আমি এদিন পাম, আজি নাপাওঁ, 10-15 বছৰৰ পিছত পাম আমি। আমি সকলোকে অনুৰোধ জনালোঁ, আপোনালোকে আগবাঢ়ি আহক। আমি প্ৰকৃতিক ৰখাই পেলাই আমি ৰাইজৰ যাতে আমি উন্নতি হয়, সকলোৱে কাম কৰি যাওঁ। আমাৰ ইতিমধ্যে বহুত কথা আলোচনা হৈছে কমিউনিটিক লৈ কনজাৰ্ভেশ্যনটো। এটা সময়ত কনজাৰ্ভেশ্যন আছিল অকল ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে কৰে। আপোনালোকে দেখিছে কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্ক আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো পাঁচখন wild life century আছে। এতিয়া দিন সলনি হৈছে, ৰাইজে ৰক্ষা কৰিব লাগিব, ৰাইজে নিজেই তেনেকুৱা কৰিব লাগিব। আৰু সেইকাৰণে অলপ কষ্ট কৰিব লাগিব। আৰু আমি কথা দিছোঁ, আমি কাউন্সিলক সহায় কৰিম, ডিপাৰ্টমেণ্টে আমাৰ গাঁৱৰ আপোনালোকক সহায় কৰিম, প্লেন বনাম, সেই প্লেন মতে আমি আগবাঢ়ি যাম। আৰু এইটো এনেকুৱা ধৰণৰ টুৰিজিম হ'ব নালাগে যাতে বাহিৰৰ মানুহ আহি পেলাই ইয়াতে অনিষ্ট কৰে, কনজাৰ্ভেশ্যনৰ নামত বা বাকী পিকনিক বা তেনেকুৱা ধৰণৰ। আৰু মই ভাবোঁ এইটো ছাকচেছ হ'ব। কাজিৰঙা যিহেতু ওচৰত আছে, আপোনালোকৰ ছাকচেছ সদায় থাকিব। 50% ছাকচেছ আপোনালোকৰ হৈ আছে। এতিয়া আমি ভিতৰত কাম কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত, বাচেন আংলং, তাতে মানুহে পানীৰ কাৰণে কনজাৰ্ভ কৰিছে। বহুত জেগাত পানী নোহোৱা হৈছে। এতিয়া আমি যিটো আমি জুৰি চালোঁ, আমি যদি এই জেগাটো ৰক্ষা নকৰোঁ, এটা সময়ত জুৰিৰ পানী শুকাই যাব। আৰু সেই এফেক্টটো আমি সকলোৱে পাম। আৰু আমি যদি আমি কাম কৰোঁ, আমাৰ যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী ডাঙৰ হ'ব, 20-30 বছৰৰ পিছত তেওঁলোকে তাৰ বেনিফিটটো পাব। তে মই সেইখিনিকে কৈ আপোনালোকক পুনৰবাৰ আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা আজিৰ দিনত কৰাৰ কাৰণে, মোৰ আজি 3 নম্বৰ দিন। এদিন ছাৰে কৈছে মই এখেতক বৰজুৰি বস্তিত লগ কৰিলোঁ, এদিন ঘৰত আহিলোঁ, থাৰ্ড ডে আমি তাত গ'লোঁ। আৰু এনেকৈ ধৰণে আমাৰ ছাকচেছটো হ'ব। আমি আছোঁ, কিন্তু অলপ কষ্ট স্বীকাৰ কৰিব লাগিব। আৰু সহজতে হোৱা আপোনাৰ বস্তু ভাবিব নালাগে, আমি অলপ অলপকৈ আগবাঢ়ি যাম। আৰু মোৰ বিশ্বাস আপোনালোকে ছাকচেছ হ'ব। Thank you. Karbi Anglong Autonomous Council along kecharibom Tourist EM sir, alangli Enghi sir sitame la-an anglong atok lapen la-an atovar keheno nelitum truck nangrijap si kevang. Wan ni keduk kesung angbong sitame alangli kepaduk lapen angbong sitame truck pen nelitum suntuk ta ikeng menta kilometer 2 sose nelitum kevang. Lasi lason son sir aphan ke nelitum ladak Diring arat atum, Diring arat pen sitame akiro piparpiklo, lapen te lapu ilitum WWF officer Pranab Bora sir alangli sitame nelitum si contact si ba lapu EM sir neliphan nangpachini si nelitum vang rappetlo, alangli sitame nangchepadukdunlo ba un-an ke nelitum ta nangcherapdunpo pusi alangli sitame pulo lapen non ilitum EM sir sitame alangli lamchak pikanglo je ilitum laso Diring along kejui kelang ilitum kepaprangji aphan mate keselamji aphan ilitum un-an abang ke cherap kedo nang lapen lapu sir atum sitame non lamchak pikanglo je nangcherap nangkedodunpo pu. Lasi nelitum Diring arat hoi pen sitame alangliphan mate lapu banghini aphan sitame kurvangthu pajirlo.